Pagi-pagi hujan. Selamat pagi guys, hari ini hujan gede. Itu udah siap. Tapi hujan. Hujan. Tuh, siap. Alphardnya sudah siap, tapi hujan. Tinggal sedikit tuh, berangkat siang nih, jam 8 nih guys. Hujan. Udah siap, udah bersih. Hujan lagi. Aduh. Berangkat guys, berangkat. Aduh, hujan nih guys, hari ini hujan. Alphard udah bersih, gelap guys karena hujannya. Sekarang udah bersih. Pas hujan pagi hari ini guys, hujannya gede lagi. Baru keluar full jam segini guys. Luar hujan, jadi suasananya agak macet kalau hujannya. Baru keluar full jam 8 guys. Tadi hari ini dikasih ordernya jam 11 sih di pick. Jadi keluar suruh ke pick, ada ordernya di sana jam 11. Oke, kita sambil ngevlog di jalan ya, nanti saya info-info buat teman-teman.
Kita sudah sampai lokasinya nih guys. Ini namanya di Peak Avenue ya. Ada di pojokannya nih, Swiss Hotel Peak Avenue. Seperti ini guys suasananya guys kalau pagi karena mallnya belum buka. Mobilnya jadi kotor lagi guys. Tadi udah bersih, sekarang jadi tanah semua nih guys. Ntar aja dicuci lagi di bandara ya guys. Kita standby dulu di sini guys. Ordernya jam 11. Ini masih jam 9. Setengah 10. Jam setengah 10 ya, kita tunggu sampai jam 11. Nanti kita akan berangkat menuju ke bandara. Udah jam 11 ke bandara. Dari sini ke bandara itu deket ya, 15 menit sampai. Tapi harga sama, komisi juga sama, jadi order paling enak guys, deket. Oke teman-teman, demikian video saya saat ini ya untuk penjemputan dari pool ke Pantai Kapuk sampai nyampe tempatnya dan sedikit vlog tadi di perjalanan. Tetap semangat buat teman-teman, sampai ketemu lagi di video-video saya selanjutnya. Tetap ya teman-teman, jaga etika berkendara, taati aturan berlalu lintas dan hormati pengendara lain. Sampai ketemu lagi, bye bye.